angka na mardongan tubu, ale-ale nang huhut nang di huria. Songon i ma jo pamorampora tutu, Tulang. Kebetulan, Tulang, alani cuaca on ndang pola hita marmusik. Adong ma ari na juguk, adong ma ari na denggan, na boi do haduan hita marmusik manang na umbalga sian on angka tulang. Songon i ma angka tulang, ro ma hamu tulang tu jolo ni sibaganding tua on, ala hamu do tulang na patampakhon sibaganding tua on di bagasan partingkian on. Di bagasan partingkian on, tulang nami, hulahula nami, Nainggolan na huparsangapi hami, luhut nang tulang, bona tulang nami Sihombing, nang songon i tulang mangihut nami Sihombing. Na tangkas adong gunting pitana. Molo gunting pitana on, mangido ma hami annon tu pangula ni huria. Dung sae angka tulang pangula ni huria manggunting pita on, hupasahat hami ma tulang kursi, asa hamu patampakhon sibaganding tua on. I ma jo buabuana tulang. Gabe jala horas, mauliate di hamu pamoruon nami. Jadi asa tamulai acara. Terima kasih pada saat ini atas kebersediaan dari gereja kita atau Ibu Pendeta. Kami sangat mengharapkan kasih sayang yang akan memberi berkat pada hari ini. Kami meminta kepada Ibu dengan ikhlas dan juga atas nama kasih Allah Bapa dari Ibu Pendeta atau dari gereja untuk gunting pita. On ma tulang kunci ni sibaganding tua on. Patampak ma tulang, laos patampak ma pasupasu. Asa sahat ma pasupasu ni Tuhan, sahat ma pinarsinta gabe sibaganding tua parlinggoman ni malaikat on, parlinggoman Tuhan. On ma tulang kunci ni sibaganding tua on. Laos sekalian ma hupasahat hami, kami berikan gunting itu, gunting pita, Ibu Pendeta. Sebelum kita membuka rumah ini, kita meresmikannya bersama-sama di hari ini, mari jemaat Tuhan kita bersatu di dalam doa kita berdoa. Sebagai hamba Tuhan Yesus Kristus, hari ini saya akan meresmikan rumah baru kediaman Bapak K. Simatupang di dalam rumah ini yang kami tahbiskan di dalam nama Allah Bapa, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Hari ini rumah baru sebagai kediaman keluarga yang telah diberikan, dianugerahkan Tuhan kepada keluarga ini resmi akan ditempati, dan kami percaya Tuhanlah yang akan menyertai keluarga dalam rumah ini yang menempati rumah baru ini. Amin. Amin. Terima kasih untuk Ibu Pendeta dan rekan-rekan dari gereja yang sudah selesai membuka gunting pita. Uli angka ma tulang partingkian jala somba rohanami, asa tulang ma patampakhon sibaganding tua on, asa tampak ma tutu pasupasu na sian Tuhanta. Mauliate. Tuhan, hami pasahat tu bagas on, parhundul nami dohot tu bere nami on. Berkati ma jabu on asa gabe sibaganding tua di nasida, siboan rejeki ma dohot siboan las ni roha di nasida, jala horas mariboribo nasida mangalami jabu on. Di dalam nama Jesus Kristus, hubuka ma jabu on gabe parhorasan panggabean di na mangingani jabu on. Boti ma. I ma tutu. Horas gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Muatas sampe tu sibaga itu. Horas, horas, horas. Mauliate ma, ba nunga be tutu tangkas dipatangkas tulang i sebagai tua na martua on. Ba dilehon hami do songon nami angka tulang, rap ma hita na laho tu bagas sibagas tua, ima hulahula nami Nainggolan, nang tulang nami Nainggolan, dohot bona tulang nami Sihombing, ruhut dohot tulang mangihut Sihombing, nang songon i raja ni aleale, raja ni dongan sahuta, raja ni boru, dohot angka umpama sian huria, angka pangula sian Tuhanta, nang songon i angka sisohot aleale na huparsangapi hami jala na huhaholongi hami. Rap masuk ma hita amang tu bagas sibagas tua. Songon i ma, boboan tulang. Ia hamu angka borungku. Na buri do hamu. Jadi, taringot tu parhundul, raja nami, di hamu tulang nami, bona tulang nami, tulang rorobot nami, di siamun nami ma hamu raja nami. Songon i ma di hita na mardongan tubu, asa tampak marnatampak hita, asa marhorong ma hita dohot hulahulanta. Raja ni dongan sahuta nami, hulahula nami, raja nami. Songon i ma dohot angka raja ni aleale. Jalo hamu, jalo hamu, siburi kami na binoan ni Tuhanta. Kebahagiaan kami serahkan sepenuhnya. Terima kasih. Lagi ro ma hami tulang, boru, songon bapak songon bani boru nami di bagasan jolo siala pasu-pasu panjang nai, sahat nai hami di bagasan jolo. Mangarade ma tulang, asa hami boru marparapara. Mauliate, horas. Sahat ma tutu tangiang nai tu hami boru. Jala sahat ma takdir tong sebagai tujuan tong. Sai sahat ma tutu na mamasu-masu dua. Nang tong tulang nami nang tulang beribadah. Sampai ma di hami rezeki. Gabe tangiang nai sigabe-gabe nai tu hami. Tulang, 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 elek-elek nami, tung so sadia be tulang mati dan anu. Asi ma di tulang, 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 mata biru, ro hai tulang, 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 masae mo dari tulang. Tulang, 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 songon dia pe, pangkuku nami na mangata tulang. Sai godang ma pinasu-pasu. Dos ma nangkok na dohot tuanna. Hami pe naeng ro ma pasahat Gabe tulang. Gabe tulang. Tulang boru. Dison ro ma hami tulangmu, mamboan bengkeng tu ho bere dohot boru. Bengkeng tu boru. Sai udur ma pansamotan tu hamu. Bengkeng sitio-tio. Sai tio ma sitio on pandalanan di hamu. Bengkeng sahat, nunga sahat tu ho bere dohot boru, tu jabu ni baru on. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Huta manjalo batu, parhorasan ni panggabean. Horas ma hamu na manjalo, horas hamu na mangalean. Ini harta mama semua. Jadi, baru alana tulang bagi itu si Hotbi, orang tulang si Hotbi. Walaupun pera, bukan si Hotbi, lihat. Mauliate ma tutu, tulang-tulangmuna. Asa songon i sipulu ma dongan nami, sipulu ma dongan nami. Dengan pesan tani di tiap tulang. Saya ingin jaga kurang bagi nasi. Mauliate, Bapak Ketua. Jadi, asa marsipanganon hita, hupe rohami ma, hupe rohami, pangula di huria setempat. Bapak Ibu dalam saksi, molo tung nami jolma, na jalo hita dison. On ma sekalian sahat tu boru bere. No. Wih, mantap. Hehehe. Dengke ma tu dongan sahuta nami manang raja Yusuf. Tu ale-ale ni hasuhuton. Jadi, di hamu hulahula nami dan di hamu tulang, taringot tu parsaparan na somal diulahon hami. On ma tulang, hututup hami sada-sada. Alai tulang, atik boha annon na hurang. Boi do hita tulang marsipature-turean. Meme hamu hami. Di anakhonmu, anak do bere, di hami angka borumuna, atik boha annon na sala. Boi do tulang hamu marmeme sian adat i, nang pe hami sahat na magodang. Hosa ma hulahula nami Nainggolan. Asa hot di hahotanna, peak di hapeakanna, jala mangkorhon las ni roha. Tapi ma di hamu raja ni hulahula di hasuhuton marga Nainggolan. Molo songon i do konsepna, antong gora hamu ma jo borumuna, asa pahuta muse i tu ingananna, ala i ma nasida ma manggorahon. Songon peak ni marga Tarono. Songon i ma. Mauliate ma raja ni hasuhuton. I ma ate tulang, sisada hata ma hita, asa hami manggora pariban nami. Di hamu pariban nami na mangalap boru Nainggolan. On gora-gora ni hulahula i ma on. Asa parorot hamu jo tutu, jo tutu di sipanganon tu jolo nami. Mauliate. Mangalean ma hamu dison boru nami. Boru nami dohot ibebere nami. Mangalap boru Nainggolan. Asa hamu annon pasahat-pasahatanna. Jadi ma konsep ma raja nami, raja ni hulahula. Hosa ma on tu hulahula nami Nainggolan. Laho. Somba ma on tu tulang nami Sihombing. Somba ma on tu bona tulang nami Sihombing. Parngiangian ma on tu hami na marboru tolu. Sabola siamun. Parngiangian ma tu boru ni hasuhuton. Sabola ma i, parngiangian partoru di dua. Parngiangian ma muse tu dongan sahuta. Songon i ma i tu aleale, songon i ma tu pariban, songon i ma tu punguan dos ni roha na adong di hutanta on. Baru songon i ma partu sahat ma i tu pangula ni huria. Jadi songon i ma tulang. Sai adong ma ari na denggan, adong ma ari na denggan. Pasongon ma ulang hita domu angka tulang. Ba, hupasahat hami ma antong na tongtong hamu. Juru di tulang. I ma tulang songon tulang tanggo. Alai marsogot tulang tanggo, na pernah di roha, na ro alai marsogot tulang tanggo. I ma konsep paduan. Mauliate di hamu pamoruon nami. Taringot di jajar naung dijahahon hamu. Hami na ro tu huta on, sidapot solu do hami tu hamu. Songon dia naung ditontuhon hamu, songon dia na masa di huta on, sipangidoan ma hami disi. Molo songon i do na masa, dos ni roha sian na saut, dos ma rohanta, padalan hami ma hombar tu na jolo. Boti ma, sukan tulang. Gabe jala horas, tulang. Mauliate ma, dohonon di boru, bere dohot ibebere nami, asa pature hamu ma tudu-tudu ni sipanganon on, jala pasahat hamu ma songon naung nihataan angka na tua sahat. Mauliate ma. Angka naung dirangrangi hamu, baen hamu ma gabe pangarangan ni hamu. Songon dia naung dirangrangi hamu, dirangrangi. Jadi hami tulang nuaeng na mandapoti sian gokhon dohot jolojolo do hami. Jadi molo tung adong na pangidoan sian hamu tu hami, hami sipandapoti mangihut do raja ni boru nami, songon i ma pangidoan sian hami tulang, mauliate. Gabe, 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 raja nami, raja ni hulahula. Pamoruon na mangihut tulang na pasahat hamu ma siputut. Alai itu harus tulang. Mauliate, jadi ima tutu. Songon nidok ni natuatua, gokhon do sipaimaon, jujur sialusan. Nunga ro be hami dison nuaeng tulangmu dohot goranna, di gokhon dohot jujur, mangan indahan na las, dohot minum aek sitiotio. Parjolo dohonon nami ma songon dok ni natuatua. Bagot na marhalto ma ninna tubu di robean. Horas ma hami na manganhon, tu gabena ma hamu na mangan. Tutu di gokhon dohot jujur, pasahat hamu tangkas. Na mamasuhi jabu na imbaru do hamu. Sibahen tulang, hami pe tutu tulangmu, marlas ni roha do. Boanonmu ma, boanon nami ma hamu di bagasan tangiang nami, asa sai horas hamu di bagasan on. I do ito, dohot ho bere, nunga dapot na niuluanmu, jumpang na nijalahanmu, dohot Tuhan pangidoanmu, boi ho mambahen imbung-imbung on. Ho ma tutu tadi songon na Bulung bira ma martangkup, unang bulung bira, martangkup bulung kami. Unang ma tutu rohamuna, anjing ma pitangkup bulung bira. Asa kami jabu silas ni roha ma di hamu. Jabu sibalut tua. Sibuat sangap ma di hamu, jala sibuat tua. Sonang so haribur-ribur hamu mangingani jabumuna on. Tongtong do hamu baen nami asa tamiang. Toho do Tuhanta na mamasu-masu, parhitean tu hami di bagian tulang. Alai gomos do hami martangiang, asa sai horas hamu di jabu on, horas jala gabe. Angkup ni, adong do dison uhuranmu, angku, dohot boru nami, songon na patuduhon las ni roha nami. Di naung mambuat hamu mambahen jabu sibahen tulang. Mamboan ulos dohot sitio ni tondi, mangulosi tondimu dohot bagas ni rohamu. Mamboan sitio ni tondi, asa sai pir ma tondimu di bagasan jabu na marsangap na martuang. Di hita pe, na martuang tubu, boru, sisada hata ma hita. Na tapasahat ma nuaeng sipasahat songon adong pabodi. Songon i ma. Mauliate, angka tulang. Siniga. Togi. Ito Sogi, ro do tulang bungkuan. Na Togi. Na Togi, ro do tulang bungkuan. ni tulangmu dohot borana. Mamboan ulos sipalas roham dohot sipalas tondim. Mamboan hamu di bagasan tangiang nami. Asa sai horas hamu nian mangingani jabumuna on. Songon na hudokkon nangkiningan i, sonang so haribu-ribuan ma hamu tinggal di jabu on. Ganjang ma umurmu, sehat ma hamu, jala jabu silas ni roha ma on di tonga-tonganta dohot di tonga-tonga ni jolma na adong di hita on. Tarida ma tutu songon i dohot ni umpasa sidohononku. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Saur matua ma ho, bahen tiop pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman siborok. Amanta Debata do sibahen tua, tongtong ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat di ho bere dohot togu, dohot togu pahompu, tu bagas ni bagas ni bagas ni tuan. Sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, tu pahompu Amanta Debata. Nunga ulos sian tulangmu na adong di Sampit. Mauliate hape tua. Ganjang ma umurmu, sai horas ma mangingani bagasmu on. Pir ma tondim boru, ganjang ma umurmu, horas ma mangingani bagasmu on. Simbur margodang ma pahompu, dohot manahas ma ho, sai dapot ma pangidoan, pangidoan dohot pangidoanmu, horas diberkati Tuhan ma ho. Mauliate. Nion ma ulos sian itom, hula-hulam, bapak nini sian Sulawesi, dohot na sian huta, sisada ombas malam i. Mauliate ma tulang. Nion ma ulosmu, pahompu. Tangiang ni ompungmu, asa sai horas ho, tengteng saur matua, jala jolma na hasea ma tu huta. Toho nang ulos mangiring on. Alai mangiring tu na uli ma on, tu na denggan, mangiring dohot tu na dohonmu. Sai dipasu-pasu Tuhan ma ho, gabe jolma na hasea, dijuru ni Tuhan dohot dijuru ni keluarga. Las ma tondim, las ma dohot hami da. Emma tutu. Di hamu, mauliate tulang. Pariban nami, abu nami, boru nami, paribanmuna, Sampit, dohot na adong di Simpang Sigabeon. Na dohot do hami marlas ni roha di ulaonta sadari on. Sai martinangi ma Tuhanta, dipasu-pasu hamu, sehat-sehat hamu, lam tamba ma pansarian, lumobi di borunta, jadian jabu, tumpung na on, gabe tempat mamuji Tuhan ma. Asa berkati Tuhan ma, maos-maos hamuna, tujuan nai. Sampai na usaha, tong dipasu-pasu Tuhan. Pasahat hami ma ulos sian hami saluhutna, paribanmuna, na adong sian Sampit, dohot na sian Simpang Sigabeon. Mauliate tulang. Horas! Horas! Sai mangkatahon hamu, amangboru. Alana hami do tulang mangingkuna, hami do tong tulang-tulangmuna, bagas ma rohanta. Gabe tulang, gabe tulang. Las roha tutu di borumuna, di hophopmuna, ima naung selesai ma tulang mangingkuna sibuka minggu. Hot ma tutu ingananmuna sampe saur matua. Jala songon na nidok ni angka situatua, Dalan marboto-boto lam simata ni ari. Gok ma somba di jabu, gok ma na mas di lamari. Emma tutu. Songon i do hami pasahathon ulos ni haralas ni roha nami, naung boi dibaen hamuna, hamuna sebagai sintua. Parhitean tu Tuhan i do on. Asa anggiat ma dipasupasu Tuhan i hamu anggi di jabu on. Jadi tarbaen na pasupasuna tu hamuna, hot ma di bagas on, sahat tu na saur matua, sahat tu na bayi, pahompu. Olo, Tulang. Olo, Tulang. Pasahathon ulos, ulos ni ganjang. Ganjang ma tutu umurmuna, jala hot ma di bagas on, Tuhan ma pasupasu tu hamuna. Asa songon i, situa ma dohononna. Eme satua parlinggoman ni siborok. Tingki saur matua ma hamu mangido di bagas on, Tuhan ma na parorot. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean, pasahaton nami ma ulos na ganjang on, sahat mangulung mangolu, sahat parhorasan, sahat panggabean. Emma tutu. Horas, horas ma tu Tuhan. Di angka ulaon na mangihut dope, asa totap tujuanmu hami, ajari hamu hami tulang, di angka na mangulahon dope adat tu na mangihut. Hami sian hasuhuton, rade do hami marbinege jala manjangkon di angka panuturionmuna. Boti ma hata sian hami tulang, mauliate ma. Jadi, nunga do tutu hupasahat hami tangiang nami tu Debata nami. Sai anggiat ma tutu dijalo Tuhan hata na uli nami, na hupasahat hami. Udut tusi songon na pinungu raja ni pamoruon nami. Tuan tutu marhula-hula hami marpanungkun, ala hamu do hasuhuton, hamu do nampuna ulaon, hamu do nampuna rencana. Songon dia siulaon ni siulaonta, hami tulangmu, tong do sipangihuthon dohot sipangulopi. Taringot tu urutan angka naung dung taulahon. Mangihut ma muse sian partangiangan sian hami, molo tung dipangido hamu dope di haradeon nami tulangmu dohot borunami, naeng mandokkon hata di joloan on tu boru dohot bere nami, hupasahat hami tingki tu hamu, huala hami do adong do dison laho pasahathon angka hata na uli tu hamu, songon i ma hata sian hami, mauliate. Songon hita naung taulahon songon i do. Tama ma hita ra tu sian. Mauli. Mauli tu. Mauliate tu. Kalau singkop tu, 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 kami nak kira nak kira. Songon ulos na tu, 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 tu. Ima boi ra ulaonta asa marsiseat hita. Gabe jala horas amang boru. Mauliate ma tutu. Jago pe ninna sipangaon ujung sialusan. Jago ma hami ro so raja nami. Songon anggo i ma pandok joujou muna. Ompu ni bapa sipangaon. Sai anggiat ma tutu. Tidak kuat kita pasu-pasu, mereka. 20 hari mangan dan alas, ya, seret, kalau pajur, kalau sopulan, spesial. Saya, saudara, saya, saudara, tidak apa-apa, masuk itu. Mengakses itu ini. Dohot nai ma songon na didok sura-sura. Sai tong ninangnang do inna sininungnung. Sai tong ninallang do inna sinungkun. Nai paradalan inna sinungkun. Dia ma matana, dia ma angkona, dia ma hatana, dia ma nidokna, dia ma. Mauliate amang raja di sungkun-sungkun nai toho ma hamu tutu siparuhut. Jadi amang raja di asi ma Tuhan. Gabe ma na niula anggi nami on di sibuja. Marga jari, marga minggu, marga bulan, nang marga taon. Adong sasauni. Dapot ma jala ni simpan-simpan na ningkit ni holongna. Las boi ma amang raja huta pardopo sibaganding tuat on. Sasatongtong hami amang raja nami raja nami. Na tongtong manjalo hami roha tu ari na naeng ro. Huhut manjalo tangiangmuna i asa gabe sibaganding na martua. Parlinggoman ni pasu-pasu jala parlinggoman ni angka rejekina. I ma laklakna amang raja nami, i do laklakna, i do lapatanna, laos i do alusna. Asa sai hot ma bagasmuna on, ugamuna. Jala togu do sarasana, jala gomos di parungkaponna. Songon situatua ma tutu nami. Martangka ma inna, martangka ma inna bulung rabi. Martangka ma inna bulung rabi. Martangka ma inna bulung rabi. Mauliate ma tu Tuhanta, ai nunga tangkas hamu marjalo. Ma tutu. Ma tutu. Sai horas ma hamu, sai horas ma ingan di bagas ni batu mono. Gabe, ala sahat. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, di hita, ala tangkas, tapi dia nak ini salah satu dulu nasida. Ala mas dulu nasida. Ala saut saksi. Dulu nasida, ima nama, na patongtong bagas ni batu. Sama ma di dalam, bagian nasida. Ima. Mauliate ma tutu, gabe jala horas. Kira hami ma Dos rohanta amang raja nami, na berpulang. Ala hau i songon na marsabuta amang raja nami. Mapotong-potong ati Tuhan, adong na so tonga-tonga, angka punguan, angka nang ale-ale, na dohot rohana naeng mandok hata na uli tu anggi nami. Ima, songon i ma amang raja nami. Mauliate ma tutu raja nami. Molo songon i, na masuk dulu kami, pertama, kata, siap, terus, matupang, lalu, ayo. Gabe, gabe, gabe. Gabe, amang, gabe. Sian pariban. Na paopathon sian ale-ale, na palimaon sian na parpudi huta. Ima pangido hami tu hulahula nami, hamu ma na parpudi. Hulahula na nigoran, tulang na nigoran, tulang rorobot, Soppeng, dohot tulang, pola tulang, tulang mangihut Soppeng, hamu ma na parpudi, na sahat ma pangkon hatanta raja nami. Boha raja nami, marsidoa hita. Mauliate di sungkunmuna di raja ni huta. Nian molo songon pangidoan ni roha nami nian. Basa hami ma parjolo, parpudi ma sian punguan Simatupang, alai hami ma mangampu angka hata na denggan na binahen hami. Jadi songon i pangidoan nami. Molo sian halak na marhahamaranggi na parpudi ma, maksudna na apa, Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta, songon i ma dohot di tulang nami Sihombing. Adat dohot uhum do raja nami. Sai jumolo do hami na mardongan tubu, asa ris hami sude annon dapot angka pasupasu dohot hata na bege sian angka tulang. Di anggo hamu tulang nami Sihombing songon i dohot tulang nami Nainggolan, tetap pamupulon do hamu raja nami. Anggo di na mulai acaranta annon huhilala sian hami na mardongan tubu jumolo. Songon i ma sian hami, mauliate. Jadi, mauliate ma tutu. Saonari dilangkai ma partingkian punguan Simatupang, boru, bere, ibebere na adong di luat on. Jadi, mauliate ma tutu. Songon tulang di gora-gora tutu. Tu hita punguan Toga Simatupang na adong di luat on. Asa ro ma hita. Asa mangaranto hamu boru dohot bere, ibebere. Ro ma hamu. Jadi, andorang so pinasahat hata ni uli na denggan, jumolo ma sian boru. Nga di hamu lae? O lae. O, mauliate ma molo songon i. Toho ma tutu didok natuatua inna, sada silompa pudi, dua silompa garong. Sada ma hita antong pasahathon hata na uli. Alai sude ma hita on antong dapotan angka paradongan dohot angka pasupasu. Mauliate ma di Tuhanta di partingkian on. Di ari na tiur di bulan na denggan on, di parnangkok ni mataniari on, boi hita marpungu di bagas las ni roha, i ma tutu di naung dipasauthon Debata sangkapmuna di na martahi pajongjong bagas na imbaru hamu di akhir ni tahun 2020 di bulan 12 on, sidung singkop ma i tutu las roha so hariburibuan. Molo hata sian hami boru, bere, ibebere na ro sian Kotim. Selamat ma di ho abang, songon i angkang, songon i dohot borunta si Mega, di na mangingani bagas na imbaru on. Songon silas ni rohanami, atas nama Toga Simatupang Sapit, huboan hami do saotik siluana. Tung so sadia be on anggia, sadia isina on, baen ma manolo ula, asa tu manisna ma aeonmu, asa tu manisna ma pansarianmu tu joloan. Songon hata ni umpasa ma rohanami, sahat, sahat ni solu, sahat ma tu marbinsar ni mataniari. Nunga sahat tu amang marsibaganding tua, sahat ma tutu dipapasupasu Tuhanta. Mauliate ma tutu raja nami. Sonari parsahutaon pos ni roha. Laho pasahat hata gabegabe dohot hata pasupasu tu hasuhutonta. Mauliate. Di hasuhutonta. Tama ma hita tu mandokkon hata gabegabe, hata horashoras. Sonari baen ma tu angka dongan, pasahathon hata apala cakap hata. Jadi, ro hami dison sian punguan parsahutaon. Ya, oke. Di na laho ro mangadopi joujoumuna. Di na laho mangadopi pesta sibaganding tua. Jadi hata nami di sidohonon nami, holan hata selamat ma tu halak lae. Na boi rade sahat sungkun di bagas ni tuamuna. Jadi songon i ma hata sian hami, jambai ma angka dongan. Sian on ma jo na, sian on. Hah? Sian lae. Jadi mauliate ma tutu, jadi langsung hami ro sian punguan. Songon pasahaton nami i ma, on na adong di bagasan. So sadia be on abang kan, pasahat punguan, bahat ias ma roha manjalo. Oh, iya, iya. Tabi ma hulahula nami, manungkun hamu do nangkin hami. Sude. Ate, lae da. Tabi ma inang. Nah, adong do pariban. Memang di roha ni pariban niba si Mega marpariban i. Jadi adong acara spesial pariban tu hami. Jadi masuk hita sude. Ba, memang. Jadi tu pariban niba, bapak ni si Mega, adong ma si Mega. Joujoumuna, dison do hami angka paribanmu. Ba las roha nami na mangompoi jabu hamu. Songon na nidokkon ni hata situatua, dohononku ma tu paribanku. Tangkas jabu suhat, tangkasan do jabu bona. Tangkas ma hamu mangingani jabunta on maduma, jala tangkas ma hamu nang mamora. Emma tutu. Eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Sai dilehon ma di hamu tua, jala sahat ma mangingani jabunta on tongtong diparorot. Emma tutu. Jongjong di pabatuan, manatap tu panamparan. Sai leleng ma hamu saur matua, jala tongtong godang ma tongtong pinomparan. Emma tutu. Sahat ni solu, sahat di rondang ni bulan. Sahat leleng ma hamu mangolu, sai tongtong dipairing-iring Tuhan. Emma tutu. Mauliate ma tutu, ro ma hita taale-ale ni laenta. Apala di bagasan tingki on tutu nunga dimasuki hamu bagas sibaganding tuamuna on. Jadi selamat ma di halak lae dohot ito dison, songon i si Mega. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu di bagasmuna on, dilehon Tuhan di hamu angka hahipason, dilehon di hamu angka tiur ni pansarian, tibuk-tibuk ma pansarianmuna di bagasmuna on. Jadi rumah doa ma on tutu di hamu, jala rumah jabu sibaganding tua, parmeaman ni anak, parmeaman ni boru ma on di hamu. Jadi jabu sibaganding tua ma on tutu di hamu, pangalapan ni gogo dohot pangalapan ni tua. Jadi songon nidok ni situatua ma tutu dohonon: Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat tutu diompoi hamu bagasmuna, i ma bagas sibaganding tua on. Sahat ma hamu tu panggabean, tu parhorasan, jala sai tongtong ma didongani Tuhan. Emma tutu. Tarsongon i ma hata sian hami ale-ale. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas ma di hita sude. Horas, mauliate ma di hamu raja nami, raja ni ale-ale. Sahat ma pasupasumuna i, sahat ma hata na uli ampe ma i tu hami di bagas tingki on. Santabi di loloan, tung songon i hasuhuton bolon, tung songon i hulahula ni hasuhuton. Gabe amang. Santabi muse didok hami tu loloan na songon mewakili natuatua ni huta. Ndang sai pantasna dope meneang son lae dohot ito. Tapi nga dos ni rohanta, dos ni tahinta di marian raja hita. Mauliate ma. Mauliate ma nantulang nami na uli lobu. Mauliate ma tutu di partingkian on, boi hita marpungu hipas di sadari on. Jadi dohononku tu hamu bere dohot tu hamu ito, nunga jongjong be tutu bagas on, bagas sibaganding tua on. Jadi sai lam tamba ma tutu pasupasu di hamu tu joloan on. Sai ditambai Tuhan ma tutu angka pasupasu tu joloan on. Jadi saotik nai sidohononku, tarlumobi hita sahuta di Naga Saribu. Olo tulang. Di pangarantoan on muse sahuta hita. Jadi tung mansai las do rohangku boi hamu pajongjongkon bagas sibaganding tua on. Jadi molo tung mulak be ahu tu huta, adong ma i baritahononku. Sada naung marbagas na imbaru hamu songon on, bagas sibaganding tua on. Ba songon na hatangki nangkin marulak-ulak, sai lam tambana ma pasu-pasu tu joloan on. Ya, betul lah. Mauliate, santabi paduha ni tutur, molo sian pariba nian. Amparangku do hamu, paribamuna do amangku. I do umbahen na songon na lomo ni amanta amang hata i tu ahu. Jadi apala di tingki on, ala sai do dope hami pomparan ni ompunami Toga Sihombing. Jadi santabi paduha ni tutur ma tu hamu hasuhuton. Ya, betul lah. Mauliate ma tutu, tapasahat tu Tuhan i. Ala dilehon hahipason tu hita, boi hita marpungu apala di tingki on, i ma na mamasuki jabu sibaganding tua on. Pasahat hamu ma hata hamauliateonmuna tu Tuhan i, dohot tu natuatuamuna. Ala sian i do sude sumber ni boi on gabe jongjong sibaganding tua on. Las do rohangku mamereng hamuna, rinta dongan sahuta, rinta dongan tubumuna dohot punguanmuna, suang songon i nang anggi parhundulnami, hulahulamuna Nainggolan. Disi boi do hubereng hami na denggan do hamu marsaor. Mauliate ma tutu, dipatudu hamu do, toho ma hamu tutu angka anak ni raja. Molo dipingkirpingkir do di na masa on tutu, ba godang ala ni masa ni Covid on. Godang angka na terkendala finansial, termasuk ma songon tulangmuna on. Alai hamu boi dope dibangun hamu angka sibaganding tua. Bah, pasupasu hamauliatehon hamu ma tu Tuhan i. Jala marpangidoan do hami tu Tuhan i, buathon hamu tong tangiang di tangiangmuna. Sude na liat na ro, asa boi tong manjalo angka pasupasu na songon on sian Tuhan i. Jadi molo songon hami, ahu ma ketua ni Toga Sihombing. Jadi songon na nidokkon ni angka on nangkaning, ba molo adong angka tingkimuna, ro hita marpungu di ulaonta. Memang ala ni tingki on nuaeng ndang hea dope boi marpungu ala ni Covid on. Haduan, sai adong ma angka tingki na denggan, molo adong muse mardalan ulaon angka di punguan. Ba, ro hamu lae. Nga uli tulang. Jala i ma annon hata sian hami, songon na nidok ni situatua ma tutu, tangkas do jabu suat, tangkas do jabu bona. Tangkas ma hamu manginani bagas sibaganding tua on maduma, tangkas ma hamu mamora. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat hamuna manginani bagas na imbaru on, sahat ma hamu leleng mangolu, jala sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Mauliate ma di hamu amangboru. Mauliate ma angka tulang. Pagi-pagi na mau. Olo tulang. Gabe ma jala horas. I do tutu ito, dohot bere. Adong do di na tarsurat i, i ma na tarsurat di Psalmen, na mandokkon, berbahagialah orang yang takut dengan Tuhan. Jadi nga tarida be hata i tu hamu, nga dijalo hamu kebahagiaan i, dijalo Tuhan pangidoanmu. Boi hamu mambaen undung-undungmu. Sai jabu silas ni roha ma on di hamu bere dohot ito. Jabu sibaganding tua ma on di hamu. Panjaloan ni sanak dohot panjaloan ni tua. Hatubuan ni anak dohot hatubuan ni boru ma on di hamu. Asa adong donganmu saur matua. Sonang so hariburuan ma hamu bere dohot ito boru mangingani jabumuna on. Tama ma tutu hita mandok mauliate tu Tuhan, nga diolobi pangidoanmu. Hami pe tulangmu, tong do hamu mangido di bagasan tangiangnami. Asa sai horas hamu tinggal di bagasmuna on, sonang so hariburuan, ganjang umurmu. Songon i nang pahompunami si Mega. Gabe simbur magodang ma imana. Jala songon na rahasia ma sogot di jolo ni Tuhan, songon i nang di jolo ni keluarga. Sai sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Parpunguan ni na uli ma on, parpunguan ni na denggan jabu on, jala jabu sihalomoan ma on di tonga-tonga ni huta on. Dohonon ma tutu, songon nidok ni hata ni natuatua. Pinur ma pongki bahulbahul pansalongan. Pinur ma tondimuna, tu tambana ma nang pandapotan. Emma tutu. Hamu ma di parsambilan na jonok tu pargodongan. Sai ro ma hamu tu angka na uli, sai ro ma tu hamu angka parsaulian manambai naung adong on. Sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean. Nunga be hami sahat tu jabu na imbaru sibaganding tua on. Sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean, tu pangurupion ni Amanta Debata. Songon i ma hata sian hami. Disertai ma di hamu raja nami, raja ni hulahula, raja nami, raja ni tulang. Asi roha ni Tuhan, sahat ma pasupasuna tu hami. Jadi songon na ujui hami angka tulang dohot hamu raja ni hulahula, di tingki metmet na sering do tulang i mangalehon parsipermen nami molo ro tu bagas nami. On pe tulang, di partingkian on, di asi ni roha ni Tuhan i, na adong dapot nami sihomisi sian pasupasumuna i. Otik so sadia pe tulang, tongtong do pasahaton nami pasituak na tondimu angka tulang, nang songon i di tangiang ni angka pariban luhut sude raja huta. Jadi hamu, ibotongku, na bungka hamu. Ia dorang so mampu hami, amang raja nami, raja ni hulahula, raja ni tulang, nang songon i luhut bona tulang. Ba, tung pe naeng na borngin pasahathon pasituak na tonggimuna i. Nang hami do i angka tulang, nang hami do i raja nami, raja ni hulahula. Ia ma tu, ris ma baen angka tulangta i nang na tulang soripada i. Asa lam tamba pasupasuna i. Las pasahat ma laengku tong tu Raja Bius. Atung do i bela na udan. Maksudhu songon on raja nami Raja Bius, dipasupasu na jinalo nami, asi roha ni Tuhan, sahat ma pasupasu i, ris ma hamu angka tulang nami nang na tulang soripada, nang sahat tu hamu Raja Bius. Santabi di hamu raja ni huta, sigodang-godang ma laho pasahaton nami jala las ni roha nami. Tong do alani situasi do nian molo mangompoi jabu na masa di hutanta mangalinggahon na ho inna. Alani situasi do raja nami. Ndang tarbaen nami mangkuling uhum jala ndang tarbaen nami patupa sitingko tanduk. Ima situasi na nuaeng raja nami. Ndang na mangkuling daong. Molo tung na mangkuling tanda ni holit ma raja nami. Situasi do raja nami. Jadi on dipasahat hami alani bangga ni roha nami jala las ni roha nami do di hamu sude tulang nami, hulahula nami, songon i dohot angka pariban, songon i dohot juara na torop. Songon i ma hata sian hami, andorang so diampung hami annon angka hata na uli na denggan. Botima. Hita boruna. Ris baen damang, ris baen amang hela. Las ma rohamu tulang manjalo. Gabe jala horas. Na boi ma i tulang paribanmuna i di tingki-tingki na naeng ro. Asa tauduti tu ulaon. Songon mangampu annon ama ni Mega de. Songon i ma hulala partondingna. Mauliate ma. Jadi huampu hami saotik ima sian boru ni hasuhuton, Tandana muse apala boru tangkas. Jadi mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i, songon i nang di luluan na torop, songon i nang tupa ulaon ni hulahula nami, ima na mamasuki sibaganding tua nasida. Jadi mansai las roha nami mamereng hulahula nami, tarlumobi di tingki on, diala boi do dipatudu nasida bahwa boi do na gabe sangap nasida, na boi mamburumburu hami, na gabe sitiruon nami. Au sian paidua ni hasuhuton, tama do tutu mandok mauliate, jumolo sahali pasahaton nami do mauliate tu dongan sahuta ni ima haha nami na mangalean partingkian laho mangurupi jala mangalean angka pangajarion huhut na manise di mata ni ulaon di ari sadari on, dohot on, dohot pasahaton nami do gok mauliate. Mauliate ma. Andorang so diampu angkang dison dohot abang, tongtong do tambaanku hata mauliate tu angka hulahula. Jadi mandok mauliate do hita parjolo tutu tu Amanta pardenggan basa. Di siala di tingki on di naung singkop hita tong marulaon na tampak di ari na tiur di bagasan sibaganding tua na marsangap on. Di hamu tulang nami Nainggolan, di hamu hulahula nami Nainggolan. Suang songon i di hamu tulang nami Sihombing, bona tulang nami Sihombing. Molo tung adong antong parange nami na hurang, marhite hamu tulang, marpamuati ma rohamuna. Mauliate tu Tuhan i. Ima ala asi dohot holong ni rohana naung dipapatar tu hita ganup marsada-sada, ima di ulaonta sadari on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, ndang hurang manang na aha. Mauliate ma tutu di Tuhan i. Dan kami juga mengucap syukur, mengucapkan terima kasih kepada Bu Pendeta dan Ibu Vikaris, dan juga kepada semua jemaat Sinta Nauli yang telah membawa kita di dalam ibadah tadi. Biarlah ibadah yang telah kita lakukan itu menjadi ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan. Suang songon i do dohonon nami do mauliate tu hulahula nami Nainggolan, tulang nami Nainggolan, bona tulang nami Sihombing, tulang mangihut nami Sihombing. Di sude angka hata na denggan, angka hata pasupasu, hata gabegabe naung dipasahatmuna tu hami. Mauliate ma di hamu tulang. Sai anggiat ma tutu sibaganding tua nami on siboan tua on di hami, jala siboan sangap on di keluarga nami. Molo tung adong pe tulang, tu sude hamu tulang nami, na humurang pambahenan nami, ba marboha bahenon ma hamu. Boanon nami do hamu tulang di tangiang nami, sai ganjang ma umurmuna, asa adong mangajarajari hami, manironiroi hami angka gellengmuna. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan hami, asa anggiat ma tutu di jolo ni ari on, lobi sian on, lobi sangap dope bahenon nami angka hamu angka tulang nami. Suang songon i do dohonon nami ma mauliate tu dongan parsahutaon nami, ima di siala haradeon ni rohamuna dohot tingkimuna mangurupi hami di ulaonta sadari on. Mauliate ma di hamu amang inang. Sai anggiat ma tutu punguanta i, punguan dos ni roha i, sai dos ma rohanta dibahen Tuhan i. Suang songon i ma tu boru nami, lae nami, ito nami. Godang hian dohonon nami mauliate tu hamu di halojaonmuna, di tingkimuna, di sude ma sude angka pambahenanmuna. Mauliate godang ma di hamu ito, lae. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan hamu, dilean ma di hamu sinur pinahan, gabe na niulamuna. Suang songon i ma angka bere niba di angka na mangalului karejo, sai anggiat ma tutu dipatudu Tuhan angka karejo. Suang songon i ma angka na di parsikolaan, sai anggiat ma dilehon Tuhan hapistaron di nasida. Suang songon i ma tu pariban nami, aleale nami, suang songon i ma tu angka undangan nami na so boi hugora hami sada parsada. Mauliate ma di hamu sude, di angka tangiangmuna, di angka tingkimuna. Mauliate ma, sai Tuhan ma na mangaramoti hita. Suang songon i dohonon nami mauliate tu dongan tubu nami, Toga Simatupang, boru, bere, dohot ibebere. Mauliate ma di hamuna sude. Songon na nidok ni natuatua, sahat-sahat ni solu ma ninna sahat tu bontean. Hata gabegabe, hata pasupasu naung dipasahatmuna tu hami. Sai asi ma tutu roha ni Tuhanta, dipasahat ma i tu hami, jalaphon nami ma i martongatonga ni jabu. Mauliate ma, horas ma jala gabe.